Timor-Leste no Vietname hametin servisu hamutuk ba pós adezaun no prezidénsia ASEAN tinan 2029. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór dos Asuntus Ekonómikus i Ministru do Turizmu i Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, realiza enkontru ida ho Embaixadór Vietname ba Timor-Leste, hodi ko'alia kona-ba hametin kooperasaun, servisu iha área pós adezaun, no preparasaun ba Timor-Leste atu asume prezidénsia ASEAN iha tinan 2029. Enkontru diplomátiku ne'e nu'udar kontinuidade no akompañamentu ba desizaun sira ne'ebé foti husi Primeiru-Ministru Timor-Leste no Primeiru-Ministru Vietname nian iha vizita ofisiál foin lalais ne'e. Iha biban ne'e parte rua diskute papél estratéjiku sira ne'ebé Timor-Leste sei asume, liuliu pozisaun nu'udar membru foun no matadalan atu sai prezidente ba kooperasaun rejionál ASEAN. Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay hateten, enkontru ne'e nu'udar pasu signifikativu ba Timor-Leste iha faze pós adezaun nian. Ohin lokraik onra tebes hasoru señór embaixadór Vietnam mai Timor-Leste nian. Nia komu embaixadór foun, foin mak hetan misaun, hetan nia misaun mai servisu iha ne'e. Ne'ebé ami ko'alia buat lubuk ida, depois de vizita ofisiál ne'ebé mak Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ho ha'u bá to'o Vietnam foin daudauk liubá. Ohin ami na'in-rua mai follow up saida maka desizaun ne'ebé maka foti ona husi Primeiru-Ministru na'in-rua Vietnam nian nune'e mós Timor-Leste, ne'ebé haree kooperasaun ba oin, liuliu servisu hamutuk iha ita-nia pós adezaun ba ASEAN, nune'e mós atu prepara ita atu sai hanesan prezidente ba iha ASEAN. Iha fatin hanesan, Embaixadór Vietname ba Timor-Leste reafirma Vietname nia kompromisu tomak ba Timor-Leste no prontu atu fó tulun iha área hotu-hotu ne'ebé Timor-Leste presiza hodi hala'o nia papél foun iha ASEAN. Ami fó apoiu integrál ba Timor-Leste. Vietnam prontu atu fó apoiu hotu-hotu ne'ebé presiza. Nune'e Timor-Leste bele sai membru ASEAN ida ne'ebé forte, ho ekonomia forte, no lori bem-estar ba nia povu no futuru ne'ebé naroman. Aleinde ne'e, iha loron hanesan, Vise-Primeiru-Ministru mós realiza enkontru ho Embaixadór Brunei Darussalam nian ba Timor-Leste. Adriano Verdial, Benvinda Ximenes, GMN.